Ana, he kaupapa whakakorikori i ā tātou tamariki ki roto tonu i ngā taiao Māori nei. He mea whakaaraara ake e Atua Matua, e Tapuwaekura anō hoki, ko Mātaiao te ingoa. Hei whakamārama ake i te kaupapa nei, kua tae mai taku tuakana, a koe anake Sharples ki te whare o Te Karere. E hika, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā tātou. Kia ora rā. Tuatahi ake rā, he aha te tikanga, he aha te, ngā whāinga rānei o te kaupapa nei? He maha tonu ngā whāinga. Ā, tuatahi ake he whānau hauora tātou o Toi Tangata, ā, ko te whakatō i tēnei kaupapa ki roto i ngā kura kaupapa Māori o Tāmaki, āhua 10 ngā kura nei, ā, kia waia haere ki tēnei kaupapa mātaiao. Tuarua, ā, kia whakatō i te whakaaro o te hauora anō, tērā wiki mātaki au te pikitia ka whawhai tonu mātou, ana ka whakatairanga i te āhuatanga o te toa o mātou tīpuna, engari ēnei rā ā-raraunga nei e mate ana tō mātou iwi me te mate momona, te mate roro, mōhio pai, ā, ko ō mātou whanaunga tērā. Nō reira, he whakatō tēnei kaupapa kaua ki ngā kura noa iho, engari ki te iwi, anei tētahi ara anō, ā, kia whakapakari te, te hauora o te tangata, ki te tirohanga Māori, ā-hinengaro, ā-wairua, ā, kāore kore ko te tinana anō hoki. Kia ora, kia ora. Ana, Kua whakamātauria kētia tēnei kaupapa i roto i ngā tau. He aha rā ngā hua i puta i roto i ērā, i te whakatinanatanga o tēnei kaupapa? Āe, he taiohi tonu tēnei kaupapa, koinei te tau tuatahi ki Tāmaki nei, ā, kua rua noa ngā wānanga nei. Engari, ko tētahi tino hua pea ko te whakangungu i ngā kaiako, he whakangungu tēnei, ā, i ngā kaiako o Tāmaki, ā, kia waia haere, kia matatau, kia mōhio ki ngā taiao pātata ana ki ō rātou kura, otirā ki Tāmaki. Nō te mea rerekē i Tāmaki he, he tāone te āhua, engari kei konei ngā, ngā taiao, ā, Waitākere, Hūnua, ngā taimoana maha, ngā pae maunga, koira tētahi tino aronga i tēnei tau, ko te, ko tēnei atua mataaho. He pūrākau tāna, tōna whakarāpopototanga, ā, nā Mataaho i whai maunga te whenua nei o Tāmaki. Ā, i tērā wānanga tuarua, ā, ko Maunga Kōrero te wānanga, ā, i oma mātou i ngā pae maunga e rima o Tāmaki, ā, tuku ngā kōrero o ia maunga me ngā atua, ā, he aha ngā atua i konei, hāunga i ngā ngā kōrero ā-tipuna nei, ā-mana whenua nei, ngā pakanga, he, he hoki whakamuri ki, ki ngā atua o te wāhi nei. Mōhio pai pera ki te reo, he rerekē te reo o tēnā iwi, tēnā iwi, nā runga i te taiao me ngā atua o reira, ngahere, taiao rānei, he ōrite, ko wai ngā atua i konei, ā, he aha ōna whai pānga ki a tātou te tangata, ā, kia whakaora i a mātou ā-whakaaro Māori nei. Kia ora. Ana, kua mōhio tāua, he oranga nui te haere ki te puihi, te wai rānei, Ā, he hua nui ka taka i tērā momo mahi. Āhua rerekē te ao i ēnei rā, ā tātou tamariki e waia kē pea ana ki te ipurangi, ki ngā pae papori, ērā momo taiao. He uaua rānei, ā, te whakaū i te whakapono ki tō tāua taiao tonu, taiao Māori e kōrerotia nei? Engari, engari, he uaua rawa. Ā, he kaiako ahau, ko ono waru tau au e noho ana hei kaiako, ka taea noa ko peka ki tēnei whānau o Toi Tangata. Ā, Ā mātua nei he uaua te tango i tō tamaiti mai i tērā ao, engari e kī ana te āhuatanga ako nei i roto i ngā kura kaupapa, ā, tamariki wāwāhi tahā, tētahi āhuatanga o tēnei kaupapa he tuku i te tahā ki te tamaiti kia wāwāhi, ā, he aha ngā akoranga, ko wai ngā atua o tēnei te tahā, te hue rānei. Ā, nō reira, He uaua kāore te rongoa mō tērā kaupapa, engari mōku ake, a, ko hoko au he, he pahikara maunga mō aku tamariki, ana, koira tā mātou putanga i ngā wikene, ko whakatā te pikitea, te bowling, a, ka haere mātou ki Tōtara Park, eke pahikara, kōrero atua, haere ki ngā, te ngahere, a, eke pahikara, aha rānei. Tētahi āhuatanga i kite i Maunga Kōrero, tēnei āhuatanga te, te pure, e kī ana purea ngā hau a Tāwhirimātea i runga i tō maunga. Ka pai, engari i a koe e piki ana te maunga, ā, ka puta mai te werawera, te tōtā, koirā pea te, te kino, te pirau i roto i a koe e puta ana. Ā, ka tae atu ki te tihi o te maunga, ā, kua purea, kua, kua whakahou pea, kua purea i a koe, i a koe e piki ana. Nō reira, e kī ana mātou o Mātaiao, ā, kei te takahanga te pito mata, ko tōna haerenga, ko, ko tōna otinga. Ā, i roto i ērā haerenga, ko ngā akoranga, ko te mātauranga Māori e kīia nei tātou. Ka rawe e hoa. Ana, ā, kua kotahi tau koutou e, e whakahaere nei i tēnei kaupapa. He aha, he aha kei tua? He aha te, te, te anamata o tēnei kaupapa? Ū, pātai pai tēnā. Kāore kore kia puta ki te motu, ko Tapuwaekura tā mātou, wā mātou tuakana, ko pērā rātou. He ana mātou ake te whātoro ki ngā taiao rerekē mēnā ka taea, ā, kua ngā atua o te hukarere, te hukapapa, kāore au te mōhio nō te mea kāre i konei. Ā, nō reira he whātoro ki ngā atua maha. Ā, ka mutu kia whai tēnei ki ia, te, ki roto i ngā marau o ia kura. Pērā ki Te Aho Matua, he rerekē te Te Aho Matua ki ia kura, he aha te āhuatanga o Mātaiao ki ia kura, ka mutu, whakaaro mō te reo me ngā tikanga, ā, kei ngā mōteatea ērā kupu, ērā whakapapa, ērā kōrero, pai mēnā ka taea e mātou te whakatinana i tēnei kaupapa i roto i ā rātou mōteatea, mēnā e koro ana mō ngā wāhi moka whenua, ko tā Mātaiao pea he kawe, he whakatinana i ngā mōteatea, haere ki ērā wāhi taki ai ēnei karakia, ēnei mōteatea, tētahi whāinga, āe. Ka mutu pea, he, he, he tūranga rānei wātea ana? Engari, a tērā wiki, ā, ko te wānanga tuatoru. Ka pai. Nau mai haere mai, ki pū au, ki tō kura. Ka pai, ka pai. Ā, tēnā koe e te rangatira, kua rangatira a Te Karere Hika mā, kua tino rangatira te kaupapa i a koe i te rangi nei, tēnā koe e Hika. Tēnā tātou.